Recently tabuk social media o kaisa photo viral ongoi tongo sini ex-CM Biplab kumar tei bini gana o khoroksa bwrwi basajak khlaiwi tei bo o bwrwi bai no kaijaknai haikhe photo post khlaijak tei kwbangma borok rok no o photo nukmani yagulo belai kheno uanajaklaikha tei kaham hamya comments rok bo khlai laikha tei ang niji bo nugui belai kheno uanakha tamni bagwi uananani nangkha hinkhe norokto joto no saiman baina bo wngkha khoroksa kaijakni bisingo bini khoroknwi bwsa tongo khoroksa hingkha bwrwi tei khoroksa hingkhe chwla borok se mojomo sikla sogui tongbaikha bono laiwi hinkhe recently obo kahai suddenly khwnamani yagulo joto lukurok no belai kheno shocking o kwlaijak amchaksa boyos wngwi thangmani yagulo bwsarok se sikla sogui thangmani yagulo teisa bono haikhe kaijakna naio hinui khwnamani yagulo joto lukurok no shocking o kwlaijak ang nijebo puila photo no nugui believe khaya wngwi tongmani phiaba joto lukurok ni khoktwi khwnamani yagulo ang bo bujiwi mankha bo kubui no kaijaknani naikha hinui hinkhe lukurok o photo no nukmani yagulo borokni comments rogo nugui mankha je Biplab kumar bai bini gana o je bwrwi tongmani o photo AI generated photo se hinui salai tonglaio baksa kheba salai tonglaio bwsa se sikla sikli wngthangbaikha haifano borokni borok hinkhe tongna rwngya ego rok hinui salai tonglaikha baksa kheba sao jani ichha jani choice puilani no wngjakliya na ta borokni nogo kuno kesa kereng tongna abagwi no kubuni no manao hai hinui salai tonglaikha abono karwi bo tei kaisa boni je o photo viral wngwi thangmani yagulo kwbangma no google rogo search khlainai mani yagulo nukha bini bihik nitidev bai bo prai 1 bochor swkang no hinchinai 2025 ni January 1st month o afro rok divorce nalaikha khoroknwi ni faising gosilaimani yagulo hinkhe divorce namani yagulo kheno bo bini bihik bai afro alada tei bini bwsarok hinkhe to bini bihik bai no bo hinkhe alada wngwi thangkha hinui saimankha social media ni through twi hinkhe suddenly omo kahai news khwnai rwmani yagulo belai kheno shocking o kwlaijak tei belai kheno uanakha hinkhe divorce namani yagulo bihik bai West Bengal ni khoroksa bwrwi bo bai kwnwi sinilaikha tei hamjaklaimani yagulo kwnwi logi ekbaksa khai tongnani bagwi borok bwskani salo kaijaknani hinui announce khlaikha tei yastem rok paltoklaiwi engage bo khlaiwi nakha o tabukni bwrwi bai hinkhe tei a post o swijak tongo 2026 ni June ni 24 hingkhe borokni kailai panda hinkhe a jora no naisinglaiya no o kok kubui de eba kheba haino gujok swnamjak kok de tei o photo rok joto AI bai swnamjak de aprokhe purapuri no clear wngwi thangano je AI photo swnamjak hinui sanai rok hinkhe ang nijibo believe khlaimanya wngwi tongkha kubui de bo kaijaknani naikhe ba obo AI bai swnamjak tamni hinkhe bini faising tei bo kuno phano announcement khlaiya je bo niji saksaichuk bini Instagram thon Facebook thon yakheba kuno news cover kuno jaga tei phano bo announcement ya je bo bini bihik bai eba kheba nitidev bai kakgwi kubuni bwrwi bai kaijaknani naikha hinui hinkhe tei kaisa kok bo se bini faising tei bo sakbai thang nukjagwi announcement khlaiya ko hinkhe o photo khe sabo viral khlaiwi tongkha bini faising tei jephru nugo eba kheba jephru kailabari ni date sokpai o afro kaijakha hinkhe chwng soi saimannai hinkhe norok o Biplab kaijakmani kok no je saimanmani photo nugui busuk jora tei kubui eba kheba erek o kok no twiwi comment section o thangwi comment khlai sadi AI bai swnamjak photo derewui tong naikhe ba kubui no kaijaknani naikha borok
o kok rok no tui jodi no norok proper information saimani tongkha hingke comment section o thangdi comment section o thangui norok joto kok sawui khwnari di je saimanmani.